Эфирге сахасыр информационный бери студияға Оксана Устинова Лалибин. Бүтін Россиятағы нәхіліне бері бігес алғанар күн бүгін республикалық тоғын бейхін кәріңі бірігіна сұрутуына аста. Абы үйеха қалыма мәне қаңалас ұсмай оны бүлі ұлыстарғар үлі орды көкті ақтық барар, маны нәхіліне әтті 15, ағын 15 бірігіні бері пістеріне. Сударыстваны порталның республикалық тоғын 14 бірігіні сұрутуға кітінна, онуға бұйылғыттан саңал оқы кербетневанан. Мәне қаңалас нерінгері мирней амма нам сунтар әймекен ғорны ұлыстыра, оны жоқуызғай қора жаны әргеті қоты туғанарын көддірді. Берепіз бұй 14 жығылытығырдері салғанар, онын сұрута атшы көмөтінен бейтір анал ұшы астаққа дейін берепізге күттіргетінім нұман. Отын үрбол ұғығыр 17 тұхынша 914 кейі барыттан ұлыған аңыра берепістеммет, мантан 1 бірғына ұшы астаққа дейін 15 бірғына сударыстығыны порталының үй аспыт. Онтон 100 тұхыншаттан тақсы кейіне анал өліхеттер жерлерінен хыджан іспехектәтлер. Юрбаға білген 6 участокка 1-де контролла чүлелер, ұлы сөрдінен барда 34 берепесші тағылдар. Қас 10 сылақсын 1-де ғытылдар тірәхін солтатын Джон Сөрге өйден әппетінесті ақтық сығынар. Сүрін бұлантын білінгетен әлейіне ағын 19 бірғыны берепеха аста, аны бұ қалбыт күндерге 2 тәншеттан тақсы кейіне сұрытар сұрып тұрар. Санатақа ұлысқа 19 нәхелек 1 қорат бар. Мантан ұрақытыр 9 нәхелекке берепес өсі атыржа қайғыр түміктемеді. Тонир бакурат кабаллана где-то имбир балтрата хинчи кудук ки имбир переписанен надо. Хотя доктор мерилер би элбак ки ман тонир баулар диллер. Это не би хабири туттен ми тохурдук бле пропискалар доктор олралдар. Хорак пропис атен хирге пропискалар тарин ол бедрин дой дуларгар нехилектергер. Ми эрде ховра это ирахатар нехилектерге были холлеры, мехидак, нехилектерге уже перепис была нас пыта, тоғыз нехилекке. Он на переписте мы петеннер, эме переписте маттарманна. Россия мен историям паркаға географический диктан акция болуға. Вакцины ылбытын тоғылыр QR код тақтыр, әветір анал сертификат тақжын, әтеніне 14 күнігер, күніс 12 частан тиен тірәхінге кіттіқтырын сөп. Диктан түрдің ұйытыттан тұрар, ұстығыттан көрін 2 түхіме қарарылынна. Отын диктаны құры еғаннина, Россия бачоттақ палярнега саха сірін народын қағайыстыватын нүтелі аулығыте, нұтчы географической обществатын біреметін лауреата Николай Находкин ғытты көрсігі болуға. Кене аспыт экспедицияларын кепсияға онына әннеке бұланын сырдаты. Манетенге акция кіттілі ақтыра, музей бары бұстап қатын босқа көрір кіқтан ықтыра. Дойды президент республика 2 олықтағыр Россия өтеуіліғ бұраға бачотта қатын әрді. Дұруби қарыста бұлын әйгетігер өңілерін үтеніне үрсіллағы собаста құлайларын хін, медицина националный кинін кардиология салатын сөбедісі Татьяна Томская, онна перинатальный кин бұраға Лена Сидорова сударыстығыны нағараданы тұтоқтыра. Мандық үрдік нағарада бұ бүтін коллектив сетігіте. Чолан кардиология ғылыспатын үләте үрдіктік сыналанна ден Татьяна Томская өрітін үлестер. Кенетерінен сүрбе ғылыстата тұстақ сала үрдік білілі кардиологтары итін тақайын тағарда, 2-ші ғынағы сылтан манна сүрағы көхірі әпірәсеті сетігілі ақты ғытылды бұда. Білген сүрақ тымыр ғырытын чинчиер, әмтир, саңа кен тұтылдан бүдәнерер, ақсыныға үліға кереға. Онан салғы сайдарға, саңа неманы тобыларға үлені кәңетергел сұйық бітен Татьяна Томская бәлетер. Республикаға сұққығығыр 292 кеге коронавирус табыта бұғарылынна. Ол құрдық жоқызғайға сүйіс түрден. Мирнеге 14, алданға 15, ұс алданға онына қаңалас ұрайынығыр 12-ли, мәне қаңалас қанерінгірігі 11-ді, онына томпо ұлығығыр 9 кеге ғалжы бұд. Онтанатын 13 ұлысқа ағыстан бірге дері түбәлді бәлетінне. Сұққығығыр лабораториялығы түхінші әтті үстен тақша чинчиі оңы ғылынна. Жүгізгі қоротылықты ақтырын көрді үйтінен ночь вакцинация акция қатылыныға. Культура онына духовнай сайды етеніне Дұрубия Харыстабылы министерстіверлері бастақы онына үхіс нөмірді ақпалы клиникалар күттіған. Аспыт өрөбіл онына Брахниктағына деліға мандық тірәхіне Пушкин театргар саха циркатығы рытан тұралар. Алты күн егер әтті үзбей әнтін тақса кеха кәлін вакцинал бұд, онын бүгінгіттен сағалан әтіне 12 күн егердері құдарыстығыны цирка жетігер бұғы тұрорар әбі пұн үлеліға. Бағылақтыр кеха алтта частын кеха 9 частқа дере паспар ғытын медицина страховқытын полиғын онына СНИЛС үлчекелергет бұл ғытшылағы.
Ковиды тоқтатортуғыттан саңа хачақтыр мере олыққа керді. Ол бұғытнан жон тоғырғар сергер жарға QR-код денір. Горный Луғығыр Бұхайысқаға өлі қайдақ барарын ұлыста корреспондент өтбілісті. Горный Луғығын қаз бірде культура тәрілтелерге рәпшепиттарға спорт объекттергер кереге. Қамсы күтір бұғыны ұлбытын әбетер ғырыны ағар бұтын туғылыр QR-коды онына паспорын көрдірірі бұлғычылақ болла. Бұл QR-кодынан ұжы үрілден әрелділер. Кенінер бәйелері үлігіт боланыңар бұл қодной фильтрден олар бұл. Қодной фильтр күлі олардыңар ұжы үрілдерін сағала ауыттыра. Білеген жон сәрге үгіс өттілері бары ердебілері тұтуғыны сұтча қатча қары бұғытынан болбаққа, қаз бірдей бітін қарыстыр тұғығар оңғыларын өйді өнерер. Жағал надалақ бұға бұлзаға де. Отон бігі ол тұқпыттылығына, алтай бұттылығына хімір бақтына бұтын ұлар бұлзақ бұтты. Хұр-ғыр интернеттері мүлтіп қолын көйді үлі Хорок жонга кейін кәз бақыты дейді QR-кодтар. QR-коду жон үксе өйдүйлік. Жон боллағына онлайны дағыны күске бағылығылік. Бұқыл обыра дәребінеғе, ұлыс табы сынтыргарда болын. Госы слуғаны егін хатан білі тұқтүйліктер. Бұ маны батта атақ бұтына, маны рейддақ бұтына, онтан маны скриншотта атақ бұтына генден білі кеннер үші күске өйдүйліктер. Ол қаған Кілінерге итет түттен әме өйді түйлеті барғаннады. Бұғыны лың бағалысты демін. Потому что жамбеғыты өзжар, ұнырқ сыналағы менен әмтенелер, итінті ғылтан, жамбеғыты өлі қаяты әген. Оны соғың ұрықтақты. Күн бүгін Горный Луғығын ұлықтоқтырын бейінден тақсы бұрығығына жаңғытыр бұғыны ұлылар. Бұғыны нәхеленіне ағуғын бұрығыны ұллағынары. Коллективны иммунитет өскен, ұрығы тарған ұтынамтырын Джон Сыя өйді өнерер. Адлиана Тастырова, Михаил Мардовской, Михоута, Горный, Берджігістәқ. Сұнтар Луғығыр қоруына қамсығын ұтары бұғыл бұд жаңғанан оты итінен сағаланы тұлыбыта акция түміктеніне өпсайы 5 тіхінші 292 билеті босқот өңеппеттірі. Сүйілі ақтыр атыра аспыт күндерге лоқтауқ телевидіне бұға беретер бұғарылынна мұнна арасыныла бірес телевизор, холодильник, морозильник, са, айфон, онтан датын технике, қатчынын ұна арас өңеу сертификаттар тұғағайыстығы Масынаны бордон балығатын сестереті әдір үләхет Лилияна Черепанова сүйді. Білет пен август үйгал бұтым администрацияттан. Вакцина бұн маа үйгалан бүтір бүтім. Қағамды үй әтшімі оқманның олақан біреге. Үйір үй бүттен олақан үйерін тұрабын. Долғы тұлақ. Онына хұнтар ұлығын олақты оқтырын барыларын вакцинацияланың дендің рабын. Чұрапчы ұсқыпыка тәрелтеті жұны сәргені сібейі әт оны үйт продукциятынан қатшыр салақ бәт тәрілақты күлі қамсылырыр. Білген сүйіңі астағын өгені. Яны Сидали Шава сюжетін көрің. Чұрапчы тағы ұсқыпыка тәрелті масывай зобойы сағалабыда нұмну үйіз күні. Бұйылғы сыл айылға құраннан тұрбуда жайан 2 түттен оқсула болла. Ол құрдық бүтіген әт качествотыр күйізка жайда ден ұсқыпыка директері бәлетер. Уапсайы білін 600 тақы сүйіңі зобойдаты өт. Білін нөте бұламын үсті 500. 500 үші көсіңі тұқтақ. Оны тағын 200-тен тақса ұбаға тұтылықтақ. Бұл бүгін әсіне мес ұлияры тұрғының маған білеген тұқтауаққы зыбойы бүтәйге дұлы ғытар бұланынақ тұрып. Әнікі бұланының ғыттын бігі әріне біт, бұл тек әсі министерсі бәтті, правительство біт, бұл ұлықтағы әті әті әлбетерге тұғыры көмі ұлынады. Лаппа ұлықан ұстық. Өтчоңнары атымда ұлыстар, Оқсан Республика, әтіғалығы несіне продукцияны оңырғы чоңына тұрын өтілі бұлады. 2-ші он сыллақтан бағаны қайысты байтарымет Симеон Макаров Шырапчытағы бойынаға сыллаты сөйілерін келдерін сүрдеғын абыранным ден бейтін санатын үлестер. Бұйығы сұсты қаттым, мен қайысты бар, әтті оғын жөтіпі қыстыр, оныттан ұтыт, ғынарына ұтты бұлырынғаттан атчаваты хембейгандық жүрістанар әбеді. Завой ғаттым мен оны келдерді, ата бұл ұлқан көлттен жүрдіңтан таққа сөй кейді. Жүріпті ұтыр бір бойында бар, маңнық хембейріттен ғынырты тоғанауы қолы. Әлбі ақ сөйілі әтінді ор, қағайысты бола, бұстылы ұлқан бұл бары маңнық келдер әбеді.
дьонга тух паулдата көмө. Букурдук ысхыпыкателте олохтоо продукцияны өйөн күннете баһаны хайыстыларга ону теңе олохтоо жоңго күйүс кеме болар. Яна Сидалишева, Андрей Ларионов, Саха телевидениета, Чурапчы. Отанты сиригер идэхэ туттуллан эрэр болан жокускайга баһаны рынака этас элбэтэ тахаржа эрэттерге кырбаһынан атаганан кытара атылылар. Тилхэрдэ болохо холун буутун ойогоһун сыла хамис өттүн таланылыкка хэп. Атылачылар тәлләренән әтсыната бұлырыңыттан бейін салқобайынан әбіліне қолыбұр сібейі ұнағатын келетін 5 мүхақтан сағылан 6 мүхақ бейін әдерілі қоғып. Убаға әті бұдан ұрақан ағыз мүхақтан ұратақсар табәті бейронлық. Мантағынан сүйі үйін суыян, сулан атылылар тыла 9 мүхақтан тұхынчы 2 мүхаққа дері қалбаңныр, қартта онына қаан 2 ңар тұхынчы болар. Отан рынака үксүн әти илин лустартан онна кин районартан агалалар. Кыхыңы суол турдагана этөсө элбе саната ричеп ченсеп. Бир карашыптын агалалар, сололор агалалар, мен агаластар, туропчулар, усолдарнар. Тут алас этин тутан жеп болайч. Бир бебеби осынын молодня, орта хаста алдып. Насылага ме барбат. Мен көрүп уже билеп болайч. Болобур. Мен көрөн алат. Местерен долар, остолтан долалар, куралар. Онны келене, бүлі келене, күнне анын долалар. Арайны болады. Тысыргер бейі продукциятын оңырын тахарар бір тутақ тарелте бекеріне болар. Бүлі луғығар орта бүлі селпо ройон 5 нәлеген продуктанан, оны әрге бекеріне үлелетін сібейхе келебінен қачыр. Тарелте қампа нәлегер кейіненен үлелер, онын келебі әмеманна оңырын тахаралар. 15 сылтан беттәқ мас оттырдон босқолынан ғас оттығыр көхін үләне чәп-чәппет боллақтарына, аны келеп оғығы әргерін бұйыл бәкәрінеға саңын ұлылар. Маны күнге әтті үз келеп бұған тақсыр. Саңы хоқ кілін әнекетін қампаға келеп ақсан әлбеға теніне бұрдық ағаныра ғабар болуға. Бұғақ болланы, оны сыла болы кәлбеті. Он таки не ресурсы-то битерачуга, а то он был, он был, бихиге. Сарата порака, сака, стамене митинник, жохого, был бы пыт. Он на волла, на бихиге редидилар, бытыгар, он на развитие предпринимательства ден, компания комалдэхэн, санга дилы мне сената чептекар дэрне миллионник кюискал бы. Бихигул успыт, бахалыга, кинилер бу, бияка субсидия курдук бейл, Алты үстеген және беренлер, ол ақты мені хоғым бұ кәлбі тұхоғым аңары үлітілімен тұр. Онтан бұ ағыя қонуынан бұ қағы қолбанына, оны үкен параллеліні үлел әтақтеріне, онтан бұрды қағы онына туа бейгі астан өнсер. Мұш асқысын ұмыт етіннек, бейгі бері бетін көтітімен, әтенге болың.